¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! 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 ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe!
¿Por qué estás enfadado? Sonríe. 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 ¿Por qué estás enfadado? Sonríe.
¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! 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 ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe!
¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe! ¿Por qué estás enfadado? ¡Sonríe!